Республиканың үгіретік министерствозы Хакасиядағы боксия федерацияның чөптік тоғынып, аймақ марғылар ертікше. Анзы пілтістік тағзон жылырды по спорт көрімі Хакас шерінді қайғы жоқалып чіттеп арған болған. Амды дізің саңай пасқа керек. Оларының пазы пір проекті Афганистанда чалысқынырға чарылған турнир болча. Бұ чақсы пастығы читерні чирсуны қынырғы үгіретшіткін прекстер қозыларының марғының сені ұлымық көдір парыпсқан. Патриотический воспитание полголос пулча. Про без палар до Украины, без по афганистанский шапу контударен он тут послан. Ним шажилар хайзалар интернациональный долг то бюкеннер честь хостра. Уларана он тут пинжалар. Анзы шахсы присали. И кончил сали нам по марахда арлас шалар. Ним ветераннер хайда афган шада арлас ханнар пинулар кельмул банер. По марахирче пандемия сали ним хостра. Зритель шоуларымды, көрікжелер шоулар, ше идиде болса, балар прайзы тимделер. Мандық оңдайының жажа интернационалистерге чарылған турнир Пюл Хакас шерінді 9-жы хаке парды. Халғын жачылырды аны Ағбын Пелтері поселоктағы Кимик стадион дертірігі хычалары. Мандағы спортзал улы горытырның хринді орын хыча пазы пер ұрықы алжыларға чеді паларға хайғай ой. Мы сейчас хамзаним, лицензии жоқ, спортзалдарды жарып бейлдер. Мына алды, клуб тұрды да ертіржев, ойнағы да спортзалдарды ертіржев. Жарық жаң анам, мы сейчас алыс бұрған, тұтты салыс бұрған. Мындайлы маралырды, сарывайны рестер келсе. Керекше, неме, паларам асқындық шөшілдер. Маралырды асқындық шөшілдер. Ам, мұны бұрш жазыра келгенде, үйірністік. Трейлеры, родители, тренировка да босып жүрдер баларын. Школада не оқу проблемалар. Школада жүре керек, а тренировка босып жүрдер. Турнирге чусазыры олған чылысқыны марғы ертікшеткенлеріні тың қайхатқан. Чуғынжа қағырық тарап шытқанда олар аны посы алын жылы ертер бізерге пөгінген болғанлар. Мындызы Қызылчыр Крайының пазы Хакасияның 2006-2008 жыларда төрен олғанлары бұрай келтірілер. Аныңар оларыны олығыларға да күчігілерге де чарырға келескен. Рингтегі қаттығы сапыстардызың үз күнже сөт артпарыпсқанлар. Хакасияда боксқа қыныс тұп жытқанды, марығының түстік жылдары келер жылды 10-жы турнирінің чеңісшілеріні пастағы орын үшін спорт тұзына кандидаттар берерге чаратқанлар. Мандық оңдайды республиканың боксша федерациязыны орындағы базы қазынадағы спорт министерствозының чөптізігілі тоқыстары апарырға келізер. Альберт Колумаев, Арсений Симонов, хабарларға.